Hih leitungah a piang mihing khempeuh in lunghihmawhna kinei kim ciat hi. Vang min lunghihmawhna hi a, tua bang lunghihmawhna bang panin hong pai hiam cih thu nga tawh gen nuam hang. Tunin a thu khatna gen ding hang a, tua pen itna, ngaihna, ginna ngah kisa lo. Mi tampi le a tamzaw pangneihna nungtelh in kitai hehu hi. Gualzawhna, minthanna, thuneih nopman kisa ciat a, ahi zongin tuate pen tua bang sangin ah thuk zaw lai hi. Mihing pianzia ah itna goih kisa, itna deih, itna lunggulh in tua itna kizong thapai hi. Midangte in hong zahtak zaw ding, hong it zaw ding lametna le um ahih manin tua bangin minthanna le vang lawhcinnate a kilunggulh na hi gige hi. A zenzenin minthangin hau-in vangnei zalian hi lehang in ah midang tampite in ei hong thei-in ei uk bang hi a, i duh bang hi a, i deih bang hi a, bangdante nuamsa cih ei mimal thu hong thei ding uh a, tua bek tham loin tua bangte i ngah theih nadingin hong hanciampih ding, hong kinpih lai ding uh hi. Tua bangin hong kimai-et ding, hong kithupi bawl ding ki-ut a zong tua bangin hong kibawl hileh nuam kisa mahmah ding hi. Hih bang dan mi hi kha zenzen lehang in ah tua bang lunggimna om loin a nisim naisimin i hawhsuk, i hawhtoh, i omna, i vakna peuh ah maitai lungnuamin ki-om kha ding hi. Mihingte in nisimin bang hangin kitomin hanciam den mawk hiam? Bang hangin ah lunggulhna nei den mawk hiam? Hih thu i lungngai kha ngei hiam? Scottish philosopher Adam Smith in mihingte pen midangte i hehpihna, huaina, paktatna, itna, telsiamna le thupi bawlna, ginbawlna cih bang tua bangte a ut manun a hau nuam, a thupi, a neizaw, a madawk a ut uh hi ci hi. Man peuhmah hi. Minthang ding, hau ding, pil ding, siam ding, lawhcing ding, ahi zongin hih leitungah ei kei leh gam khatah ei bekbek om hi zen lehang in ah kimanna om tuan lo hi. Tua i lunggulhnate pen mite in hong thupi bawlin, mite in thupi hong sa-in, mite in hong zahtakin, mite in hong ginbawl ding utna na hi zaw lailai hi. Mihaute ahih leh amau i hauhna hangin ah mi khempeuh in zahtakin thupi le ginbawl uh a, ahi zongin ah bangmah nei lo mizawngte ahih leh kithupi sim lo bek tham loin kinawlkhin, kipampaih ahih manin amau i zawnna hang mahin maimialin thanem den hi. Tua amau i zawnna mah hangin tua vangin lunggimin lunghimawh den hi. Mihingte in kei midangte in hong bangci muh hiam, bangci zah ciangin hong thupi ngaihsut uh hiam cih thuk ngaihsut mahmah, thuk lak mahmah uh ahih manin midangte thupi sim ding le midangte thupi ngaihsut ding lunggulhin deihbelin a kinei ahi hi. Zong a deihhuai thu khat mah hi. Bang hang hiam cih leh pil lo, siam lo, lawhsam, haksatna ah kidiah den mawk hi lecin midangte cih thadah na lawm na gual, na sanggam, na nu na pa hong it dingte in zong hong it zah dingun hong it lo ding hi mai hi. Itna ngaihna pen sum le pai tawh lei theih ahi sap loh hang, itna ngaihna, khualna le ginbawlna, thupi bawlna pen sum le pai neih lehlam vang le za tungah tampi kinga mahmah hi. Tua bang zong mi kim khat ciatin i kim i kiangah mitmuh teci in ah thuak kha le mukha ciat lel ding hi hang. Tua hi a mi a tamzaw in a pualam tehna pi ciang tawh kiteh thapai hi. Ka dinmun mi lakah bangtan phu zo ka hi a, ka mimal neihsa bangzah nei zo ka hi a, lamsa inn le lo bangteng nei zo ka hi a ci-in ah ama hihna, ama nuntakna i manphatna tua teng tawh tawiteh tawikhai den hi. Tua bangteng hangin mi kim in itna ngaihna ngahin zong hong kithupi bawl ding, hong kithupi muh ding, hong ki-ensang ding cih kham tawh tang kinei nuam ciat hi. Tua bang thupitna etsangna nei hi zenzen lehang in ah i nisim nuntakna ah i maingalin i lungtaihin mi lakah i hawhsuk, i hawhtoh, i heksuk, i hektohna ah nuam kisa ding a kilunggulh ahi hi. Tua hi a midangte i itna ngaihna ngah nading utna lungsim pen mihing i lunggim kipatna, vangmin lunghihmawhna kipatna nam khat na hi gige hi. Tuni-in mihing lunghihmawhna hong piankhiatna a bulpite lak panin ah khat gen zo hi hang. Nang i ngaihsutna tawh kituak maw kituak lo comment ah hong gen inla, hih video like, share le follow, subscribe na bawlsak in ci hong thum nuam ing. Lungdam mai, video te ah kimu kik ni.